Mira el ruido extraño. Ah, no. Cállate. Sabían que va ahí. Ese ruido una vez escuché a las 4 de la madrugada, mire. ¿Qué será? Sí, ¿no ve? No sé qué. Tengo miedo de que sea el fin del mundo, mamá. Uy, qué extraño el ruido. Y mira, y no se sabe de dónde viene. Mira, mira, y empieza fuerte, va fuerte. Y después se apaga, mira. Mira, mira, qué raro. Y mira, es como que viene ahí, como de la parte del cielo donde están esas estrellas. Sobre todo en esa estrella. Como por ese lado, mira. Pero no se ve nada. ¿Qué será? Mira. Mira como que fuera puro viento, mira. Uy, me da nervio. Mamá, tengo miedo de que sea el fin del mundo. Uy, mira qué fuerte. Uy, está más fuerte. ¿Qué es? Uy, qué miedo. Uy, me da miedo. Me da miedo ese ruido.